Сэрии буолла, сэрии буолбут диэн дьэ саҥа буоллар, кэпсэтэллэр дьоннорбут. Ону улаханнык соччо баардылаабаппын гынан баран, эн сэрии диэни кыратык өйдүүр быһыылаахпын, айахтарын анныгар киирэн олоробун. Германия эйэ договорун оҥорсон баран сэриинэн түспүт үһү диэн кэпсэттилэр. Ону биһи тыал тыаһыҥар диэһиттим. Оо, эдэрдэр булах бэрэккэ кыһамматыбыт. Оннук хоргуйан өлүөхпүт игин диэн үһү Инньэ диэн кэпсэттилэр онтон. Доҕоор, миигиттэн бииргэ үөрэммит оҕолор бары бардылар. Ону эдэр ыччаттар холкуостаахтар үөрэммэт эдэр дьоннор бары бардылар. Дьэ онно алтанын биллибит ээ. Ону дьэ оҕотохто иэдээн ытаһыы-соҥоһуу иэдээн бөҕө буолла ээ. Киһи ыарахан дьыала этэ дьэ онно. Сэрии аҕаланыытыгар мин алталаах оҕо эп. Онно мин бырааскыта убайым аах убайдарым эмиэ алталаах эттэлээх оҕолор буолбахтара. Улахан киһини кытта сарсыардаттан киэһэ хараҥа буолуор да тэбис-тэҥҥэ үлэлиир этибит. Оҕонньоттор сынньатар иҥин диэни биһигини билбэт этилэр. Хоһутуу турар буолаллар, кырата хойутаатым да. Атахха 1942 сыллаахха ааттаах кураан кэлэн, туохпут барыта үүммэккэ, дьонно хордоммуппут турар ини. Аспыт суох буол. Дьэ, оҕолор бурдуктан ордук үчүгэй ас диэн суох. Ити эт диэн, ити арыы диэн улахан буолбатах. Оо, бурдук бараха уоҕа дьэ, алдьархай этэ. Быкаайык апсааҥка бурдук биэрэллэр үстүү киилэни. Онтубут буоллаҕына билиэ санаатахпына сүүһү бурдук эбит. Ону бурдук хомордооххо ууран бараммыт оһоххо тараҕатабыт оччоҕо буруо таххар күп-күөх. Ол буруота таххыытыгар арыычча били курахай амтана суох буолар. Ол ону дьэ ол хааһылаан сиир этибит. Бурдук быстахтарына онно хонуохха бараммыт бурдук итигэстиир этибит. Ону бытаһы хасааһы көрдөөммүт хонуоҕу баттаа да баттаа буолабыт. Ол бэйэлээхпитин аны итигэстии тахпыта милициялар кэлэннэр тутан илдьэ бараллар. Быччаан ылаллар. Бурдугу уурбуккут диэннэр. Оо, туһаамай күндү аспыт диэн килиэп лэппээски туорах курдук булан аҕаллахтарына ол буолар. Ону тааска тардаммычча сиибит. Ону туорах курдук диэн суох кэлбэт, көстүбэт төрүт. Былыргы оҕо эбэт. Аһын боруоста кэмчилээн биир күн аһыыр, иккис күн аһаабат. Иккис күн эмиэ дьэ уу хааһы сыыһа сиэн баран эмиэ оннук оҕутук гына аһыллар. Хаас эттэрэ барда эбисиэһэнэ курдук түү буола сылтаххыбыт оҕолору көрбүтүм. Киһи оҕосутаан, аабакка холобут үгүс эти. Бу үстүү онука аабакка сылдьабыт. Улаҕата чоммула чоммула көтүй, үөрэ көтө сылдьабыт. Хаһанан аспыһуох, таҕаспыһуох, ытаабаппыт. Ээ, дьэ, дьыл диэн үрдээх кытаанах дьыала этэ. Эрии хаҕана туох кылайар үчүгэй ас барыта эриигэ барара. Аны оскуолаттан киирэн бараммыт куобах тириитэ мэтэн, үтүлүк иһэ тигэн, бэргэһэ тигэн, путуоҥҥа ыытарбыт. Ити Тааттадан куубаҕа ыаллары кытта түөртүү-биэстии дьукаах буола олорор хайа мас кэрдэр да киһи суох курдук. Ону уол холбоон илбээн олороорулар биэстии алталыы дьукаах симиллэн олоробут. Мин сытар сирим суох, остуол үрдүгэр утуйан сылтахабыт. Аны биир кыра хаамай кырабыт Надя диэн кыыс баар этэ. Араҥата оччотооҕуга иккилээх этэ дуу, икки аҥардаах эбитэ дуу. Арай биһи ийэбит ыалга бара сылдьан кыра хоһуок арыы аҕалбыт. Ону сарсыарда киллэрэн хоһуоктаабытыгар кыыс эрэйдээх итинник ороҥҥо олорор этэ. Ол олорон ытыһын тоһуна тоһуйан ол арыыттан бэриһиннэрээри ытыһын тоһуйан олороохтуур эбит. Куруҥҥа эмиэ төрүт умнубаппын бу эрэйдээҕи. Билигин алдьархайын көрбөккүн да. Быкаайык оҕо. Ас суолтатын эмиэ өйдөөн ытыһын тоһуйан олороро. Ол өйдөөх туну аччык ас-үөл суох киниэхэ сөптөөх аһылык мэлигир. Инньэ гынан үс аҥаар сааһыгар өлөөхтөөбүтэ. Адьас доруобайдар ордон хааларбыт. Оҕо өттө барыта өлө. Били тоҕус бырааттан уон мин эрэ ордон хаалбыт. Санаатахпына хараххыттан уу кэлэр кыайа хаҥарар да кыах суох. Ол киһи тулуйбат, үрэҕи хапсыы. От тиэйээччи, пиэрмэҕэ от тиэйээччи киһи хоргуйан, тоҥон өлөн, онно биир сыл от тиэйээччинэн сылдьыбытым, уончалаах оҕо. Биир эмээхинниин иккиэ буолан сүүсчэкэ сүөһүгэ от тиэйбит, икки оҕуһунан наар от тиэйэрбит. Онно ытынньыкката, өрүккэтэ туох таҥас-сап кэлиэй, мөлтөх буоллаҕа дии. Дьон боҕо өлөөн, өлбүт дьону буоллаҕына кыһын тымныы бириэмэтигэр харайбаттар, ханна да ким да кыайан иппэт, ону таһаара-таһаара мунньан иһэбит күлүк өттүгэр. Ону хаас оттон уох гыналлар, иһин илдьэ бараллар этэ, угуһунан тиийэ-тиийэ ханна дьэн умуһахтарга эҥин угаллар эбитэ булаахтыа. Хоргуйа өлүү диэн тылы төрүт этиэхтаахха кииллэр. Сэбиэскэй государство хоргуйан өлүү суох. Бу аата да туох сэбиэскэй государствоны холуннарыы Василий да еда холуннарыынан игин дьарыктанныгыт да сразу хаайыыга уган биһэллэр. Кытаанах этэ ирдэбил. Барыта кыайыы туһугар, барыта өстөөҕү үлтүрүтүүгэ диэн буолара. Бэйэҥ сүөһүгүттэн, бэйэҥ сылгыгыттан сиириҥ көҥүллэммэт. Өстөөххө көмө курдук буолар. Туоххун барыта уоппустаах ылаллар, нолуоккун кыайан төлөөбөтөххүнэ. Окуон кытаанах оччолорго Аттар боҕуйданнар аттары тиэйэн илдьэ бараллар өлбүт аттары ону убайым биир манна туйаҕа аҕалаабы маны санаатыгар кутан иһин диир Оо, ыал кэрийээччилэр ынырык да буолаллар этэ. Бэссин туохтааххытый, аан ааҥҥыт бүрүөһүнэ баар дуо, онтон бэссин иҥин дииллэр этэ. Этэрбэскит уллуҥа баар дуо диэн. Оччолорго ким да кими да, оҕону даҕаны улаханы да хайдах эрэ аһыммат курдук, аһынар тылы-өһү даҕаны этэн эрэллэрин мин истибэппин. Оҕурдук киһи барыта кытаанах дьиппиэ буолар быһыылаах бу ыарахан кэмҥэ. Мин дьоммун ханыыбын ээ кэлэн. Бу үрдээх ыарахан олоххо олороннор кинилэр хаһан даҕаны биһи бу эрэйи-муҥу көрдүбүт, аччыктаатыбыт диэн муҥатыйбаттар этэ. Арай мииһиттэхпинэ этэллэр этэ, оннооҕор дьоммут барахсаттар уоттаах эриийэ сылдьаллар диэн. Биһи уһун сайыны быһатахын. Күһүн бокуруопчук уһатыы муҥхалыыр этибит. Бile таас тоҥмутун гэн, ону атаххын таас хам ылар. Уутта таҕыстаргын. Учча да учча. Ону хороор олоро төһөмөр ииктээмэрэ ону хоҥноро. Уонна киэһэ ол хараҥа буолбутугар дьэ балык кэлбэппитигэр үүтээҥҥэр тахаан уонна дьэ ол күнүс оттон барбыт күлүҥ кэм томточчу сылаас буолуо онно кэлэн атахым буккуйбахтыы түһэбин Оттон миигин аһыммыттара баһылаах этэ хуорат таһыытыгар анаабыттара. Дьэ хуорат илдьэн түгэтэбин биирдии кружканы. Уонна оппут ол тугум икки бөтүөнүй диэбин. Бөтүөнүм халааһына хаалан хаалан ону дьэ былдьаһан охсуһаары гына мин испииһэк оҥорон бараммын бөтүөн испииһэк быһыытынан бөтүөммүн халатабын дьоҥҥо ол оннук олоххо олорбуппут. Ити Эмрекэнискэй хаахын дуу, туох дуу бурдук дуу куу Куул куул кэлбитэ. Дьэ онон ыстаан тиктэн ырбаахы киттэрэн үрдээн абыраммыт баар этэ. Американскай куул. Анаан атах-ото туох бээт курдук халыҥ таҥаһынан. Дьэ туолбут да үтүө таҥас курдук этэ. Итинник. Ону тулаайах оҕо наар атах-ынньах сылдьар этим. Атахпын торбосторго быһыта үктэтэн, дэлби бааһырдан ытыыр буоларым. Онтуох да таһаан ох атах ынньаан сылдьар. Ханта куруук этэрбэс ылыаххытый. Оччотооҕу атын таҥас суох. Ынырыктаах ыллар этилэр. Аһыйан хаалбыт суораты сии-сиибит ол толооҥҥо баран оду окко үллээбитэ буолар этибит даҕаны. Куруук маннык буолар буоллаҕа дуу диэн билбэппит киһи. Ырыанан тойугунан сылдьар хатарыйыллар. Кыра оҕо ас булан аһаатарбыт эрэ үөрүү-көтүү буолар. Ол гынан киэһэ сынньанар кэммитигэр аны хайыыбыт. Дьэ бу биһи биир эмэ солдааппыт дьэ хайаан даҕаны кыайыыны ньиэмэстэри кыайан баран биир эмэ ньиэмэс оҕотун дьэ бэлиэн ылан кэлэрэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ диэммит дьэ бэйэбит мечтаабыт ол хата ол дьэ ньиэмэс оҕото кэлэрэ буоллар били үлэбититтэн халҕыбыт буоламмыт ыарырҕаппыт буоламмыт ону үлэлэтиэх буолабыт уонна бүтэһигэр дьэ кини хайтах бу биһи дойдубутуттан дьэ бэйэтин дойдутугар барар эбитий биһи кинини эмэһэҕэ тэбэммит үүрэн биһиэхпит үүрэн кэбиһиэхпит диэн буолар. Хаһан эрэ кыайыы буолара буолла диэн наар ону кэтэһэҕин. Кыайыы буолла диэн наар хаһыакка да суруйаллар, радио саҥарар улахан төгүрүк радио. То хаһан сир дьиҥнээхтии бүтэрэ буолла диэн. Ону наар кэтэһэ. Наһаа үчүгэй күн буолбута ити күн. Просто Уонна хайтара дойдубут дэлби сынньаммыт курдук буолта. Буотун уун уһараҥ сылаас, ып-ыраас күн чаҕылыччы тыкта, чыычаах боҕо хаҥата, аны күөх көҕөрөн хаалла тоҕус. Дьэ дьиэбитигэр сыссан ахан кэллибит ээ тыллыы охсоору. Кэлбиппит дьэ ийэлэрбит истибиттэр кыайыы буолбутун. Туох алаадьы оҥорон быралата олороллор. Дьэ алаадьы оҥорон киэһэ алаадьы Эт сиэтибит, уура сылдьаахтыыллар эбит кыайыы буоллаҕына, дьааһык түгэр урба бурдуктарын бэстилиэнэйдэрин таһааран. Дьэ, баккайабыт ыраахта хаһытааны үөрэ-көтө кэллэ. Ола дьэ, олом буолаахпын үчүгэй боҕо. Сэрии бүппүт диэтэ. Бэйэтэ хаҥата суох бара хааллыбыт. Хайыбыт да хаҕарбата. Туругурдун Сталин, туругурдун дии-диибит дьэ, кыайыы дии-диибит. Оо, киһи билбэт киһибитин барытын кытта уураһа ыллаа куустаһа сылдьар буолбуппут. Ытык күөл иһэ барыта алаадьы буолбута ыһыта. Ыал барыта оҥорбут баһылаах, дьиэбиттэн кулуупка баран истэхпинэ барыта алаадьы ыһыта. Ол курдук алаадьыһытын мин кэнники бу аҕа уоммун аастым да билэ иликпин. Ол эрэ алаадьыһытын билбитим. Наһаа үчүгэй параап буолбута манна. Онно дьэ ырыа-тойук бөҕөтө, аата үчүгэйим. Ону көрө-көрө биһи дьоммутун аһыйан ытыырбытыттан оппоппут. Онтон дьэ ыһыах буоллаһайым бэс ыйыгар. Оо, онно сүүһэ өлөрөн эт, аны лохоомо алгыйга халамаат оҥордулар. Үөрүү-көтүү бөҕө буолла. Хаһан да аһаабатахпытын аһаатыбыт. Аны сурахпыт наһаа миэн испит ыалдьан иҥиннэн били аһы көрбөтөх оҕолор кыы курдук түһэр буоллахпыт. Күөх мыраан күлүгэ хааларга түүтэ Өлүөнэ чэлгийэр биэрэгэр Холкуостаах хочоҕо Бу дьоллоох дойдуга эриэкэс биир ырыа дьиэрэйэр.